Udah, udah, udah. Jangan kan pasahathon. Pahutu hamu mauliate ma do huta do. Jeda na huta na parasi do huta ma. Mauliate ma di hamu sudena dongan tubungku na adong di huta on. Tarlumobi di hamu na adong di kota Sibolga. Ia ulaon on ndang marnasidung dope sahat tu ujungna. Didokkon ai dipasahat tu dongan tubu na adong di huta on. Ternyata nanggo mandok mauliate pe ndang adong. Jadi songon on husungkun ma tu hamu dongan tubungku na adong di Sibolga. Na marpahuahon do songon on. Jadi mauliate ma amang natuatua. Natuatua do. Anak ni raja on. Jadi i pe, au ma marsomba tu ho amang raja nami, sampulu jari-jari pasibolas simanjujung. Au rap naposo na so boto hata dope. Umbahen i amang raja, hupasahat tu ho. Pasimpul ma ulaonta on. Gabe. Nah. Horas. Di hamu. Lanjut dah. Lanjut. Di hamu na ro sian Sibolga. Pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur. Na mambuat huta adat di tonga ni huta nami on. Dipaila hamu inang on. Pancak hu ibana na mabalu. Ale boi dong share tadi, kau dong. Sibolga do. Sok, sok, sok. Dibaen hamu. Hansit roha ni dainang on. Ia sude pangidoanmuna di Sibolga dipasahat amangborunta do. Hape songon on ma ibaen hamu tu dainang on. Dipaila hamu ibana. Sai hira so mardongan tubu ibana di Sibolga. Di hamu ampara sidoli nami, pomparan ni ompunta Tuan Borsak Sirumonggur na ro sian Sibolga. Unang sanga ompunta i na mangkatai tu hamu, i ma sidohononku tu hamu, mauliate pambahenanmuna on. Molo ulaon on, pasahaton nami do on, asa denggan na marhulahula boru antara ni Sihombing dohot Simamora. Sidok boti ma hami, mauliate. Pos ma roham, inang. Oke, lanjut ma, lanjut. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami Sihombing, raja nami raja bolon. Didok Tuhanta do molo marpungu hamu dua tolu halak manjou goarhu di si do ahu. Alani i dison dope adong hulahula nami Sihombing na ro sian Sibolga dohot na adong di Teluk Banten. Pos rohangku raja nami mardos ni roha hita. Asa dipasupasu Tuhan ia boru moto hela mon anakkon dohot parumaenkon. Tulang da. Tulang na basa raja ni hulahula na lagu. Didok roha nami molo tung ulos sonamuna. Ulos si hami. Jadi kita nomor sada Sasi Purba. Sada Sasi Purba, sada Sasi Manalu, sada Sasi Simamora, sada Bataraja. Kalau dari video, baru iboto nami nangkin tu dua-dua. Dia si Pasaribu. Dison ho lae hasian. Ompung na markiri on do di huta. Komen share. Komen share. Kau yang megang, kau yang. Di siamun ma bagian hulahula di hambirang boru. Tema. Iya. Dos marhata ai dia. Iboto nami si Pasaribu. Si Pasaribu di sama ho. Iboto nami boru Purba, sada si boru Purba, sada si boru. Sada si. Ai dia lae Sialoho. Lae Sialoho do. Dison hamu. Boru Manalu, adong boru Manalu. Oke, naung sahat ma i molo so adong boru Manalu. Lehon hamu ulos tu hulahula, tapi ke nangkin. Asa singkop pasahat on. Buat hamu ma jamang na piga, annon ma ia. Angkat hamu ma sagoni dison. Boru di hambirang. Boru di hambirang. Isi oto. Dia itu tas Pasaribu. Dia iboto kule. Oke, naung iya. Oke. Dia boru Manalu. On nunga mewakili do angka namboru angka ito on da. Sude do hita dapotan ulos annon i jabu ito da. Ala mamereng di tingki do hita mewakili ma jo on. Jadi di hita anak ni Toga Simamora i Purba, so salah. Purba. Tersalah dia baca aja so. Bukan, bukan. Salam dison Debata Raja. Abang, dison ma, Abang. Iya. Toe ma, on sian marhaha maranggi do. Sada, dua, tolu, opat. Ias ma rohanta ate. Annon sude do hita na bota ulos pomparan ni ompunta di jabu. Opat, opat, opat. Opat. Olo. Buat susah. Mulai sian awal nangkin ate kan? Iya. Mama isiran. Sian jam berapa itu kan? Isi kan Facebook-na. John Bultong. John Bultong. Buka lentar lagi. Facebook wa ini. Jadi songon on ma di hamu amangboru nami. Gabe ma raja nami. Di partingkian na uli on marhabehenon ma hamu. Ndang na gabe paksaan on. Alai ma hamu raja ni siabatahonta i. Di partingkian on amangboru. Ro do hami pasahathon ulaon na ganjang, ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat na tu joloan ni ari on. Ganjang ma barita nami, ganjang ma barita horas di nami. Sapomparan ni namboru nami on, lumobi ma di hamu saluhutna amangboru nami. Toga Simamora na marhaha maranggi. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos siganjang rambu on. Sai asi ma roha ni Amanta Debata tu joloan ni ari on. Iya, tu dia nama hita? Tu dia nama hita? Jadi boha? Talanjut ma ate, molo soal ulos ma saja ate. Gabe ma. Ulos-ulos ni on sadari ma na. Iya, ulos ni on. Jadi songon on ma i. Boha ia pangkataionmuna, ulos ni on. 200 sama, 200. 200. Lihat hamu 200 tu ala. Oh, buat hamu ulos. Pas 200 ribu. Oleh. Ini kali pikirannya ya lah. Minta langsung uang. I do, i do, pulang, i do. 200 do, ulos ni on sadari. 200, ya. Jadi songon i ma amangboru, ndang manghata-hatai. Gabe ma tulang, ndang adong arga lipul obat, Bang. Toe, annon ma muse, annon ma dia tu. Jadi, tor bere tong ma. Tolu pulu ma di parjolo ma. Eh? Tolu pulu. Oh, tolu pulu. Iya. Tolu pulu ma di parjolo. Baen tu piring. Dia, angka na lagu. Capek aku. Sadia. Sadia. Sadia, sadia. Por. Sadia, por. Baen ma 75, 75. Ui, uang baca-baca. Oh, tema, uang kocok atau uang apa, Bang? Kas uang limpun. Ya, Om, jatuh. Jadi, Jadi mauliate ma di Tuhanta. nunga singkop ulaonta di ari sadari on. Di hamu raja ni dongan sahuta nami. Asa anggiat ma di ari on dapot angka olop-olop na uli, dapot olop-olop na denggan. Di partingkian on raja ni dongan sahuta, hupasahat hami piring na hot di hundulanna, mardongan parbue pir dohot laporan tiara. Suang songon i ma ringgit sitio soara tinompa ni Amanta Debata. Hupasahat hami tu hamu on, asa olophon hamu ma na uli, olophon hamu ma na denggan i, on ma raja ni dongan sahuta. Didok boti ma hami. Jadi, songon i ma di hita saluhutna na mardongan sahuta. Dison ma hita. Na mardongan sahuta, urupi hamu, dongani hamu, adong dope na, te, hamu na senang isi ma. Dison ma hita na mardongan sahuta. Gabe, gabe. Sahalak ma sian hamu, amang. I do. Jadi songon i ma. Andorang so hita pungka mangkatai, ima taringot jolo-jolo. Tangkas jolo husukkun hami hamuna, suhut nami, parboru. Na parjolo ma suhut parboru, ala na manggarar-garar do nasida. Di hamuna suhut parboru. Amang raja bolon. Adong dope disangkapi rohamu, solot di ate-atemu, gompang di pusu-pusumu. Kak, mana si Roy? Itu sandal, sandal Swallow-nya. Pakai sandal Swallow tadi, aku dah. Mana dia? Raja nami, raja ni dongan sahuta ni on hela nami. Molo sian hami do suhut parboru, tung uli jala lehet be. Sidok boti ma hami, raja ni dongan sahuta. Mauliate ma. Songon i ma nang di hamuna suhut bolon paranak Raja Simamora. Mangkudai ma di adat Batak. Molo manggarar, ingkon do manjalo. Di adat na pinasahatmu, songon i ma nang balos. Atik boha. Solot di ate-atemuna, gompang di pusu-pusumu. Boha, adong dope na so sahat. Mauliate ma raja ni dongan sahuta. Molo songon hami paranak, songon boru ni hulahula nami, songon na tarlas roha nami. Sai marpinangiangi ma Tuhanta gabe mantak pasu-pasu di hami pamoruon na keluarga Simamora. Sidok boti ma, nga las singkop be saluhutna. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa. Di partingkian na uli on, di gok ni ari na denggan on. Hami sian raja na tua-tua, tangkas do huida hami, jala gabe ma hami sitindangi di adat na niulahonmuna. Ima borumuna Raja Sihombing na gabe parumaen ni Raja Simamora, anak ni Simamora na gabe helamuna Raja Sihombing. Ihut sadari on manggarar adat, ihut manjalo adat na gok. Patangkas hami nangkin singkop be saluhutna. Asa antong dapot ma songon hot ni hata ni natua-tua. Asa aek sihurup-hurup ma siallang na aek Toba. Dakdanak ndang marungut-ungut, na magodang sude hita markas ni roha. Di siala ni i amang, adong do hata ni natua-tua na mangkok. Sinuan tubu sibaen na masa, sinuan tubu sibaen na horas. Tangkas do taboto nangkin. Sai tu horas nama tu sudah ni roha nami. Gabe ma. Songon i ma nang di hamuna raja Sihombing. Tangkas do nangkin hubereng hami sian raja na tua-tua. Alai pos ma rohamu. Boto hami do dongan sahuta nami. Molo hamuna, bulung-bulung na timbul hamuna di nasida, na marhamulion, dompak robean i, ima pamoruonmuna Raja Simamora. Di siala ni i ma, molo tung adong na marpangkurangi di ulaonta, na marsampuan hata, asa purpur ninna do pintu ni pos na do ujungna. Asa siboru puas ma siboru bangkang. Molo naung puas, soada ma. Songon i ma nang hami sian raja ni natua-tua. Ya, di jam 7, ya. Pajaharon nami di haroromuna, dongan sahuta nami on. Di na mangulahon adat na pinungka ni ompunta na parboru. Ndang tung so tarbaen adong na humurang. Di siala ni i ma di hamuna Raja Sihombing, suhut parboru. Asa galagal sitendut ma sitendut parbagi tahu. Molo tung adong na marpangkurangi, pangulahon nami sian raja na tua-tua. Asa na nihatahon nami ma dison ma dipasahat hamuna pinggan olopolop. Pinggan na hot di hulahulana. Asa soluk do inna panuhatan. Asa ampang do mual soluk panuhatan. Asa tudia boto hamuna na mangalangka tu dua belah pihak ma tu hulahula boru. Mardonganhon parbue pir. Asa Asa pir ma pongki, bolbol ma pansalongan. Pir ma tutu tondinta saluhutna, tutu ma angka pangomoan. Las di goke hamu muse dison. Ringgit sitio soara na tinompa ni pamarenta. Asa ringgit do di Malaysia, rupiah ma di Indonesia. Asa asi ma tong roha ni Amanta na martua Debata. Lam digohi ma di hamu na marhulahula boru pasu-pasuna. Dison demban tiar tu joloan ni ari on, di naung marhulahula boru hamu, asa tiar ma angka partuturonmuna, tiar dalan tu jari, tiar dalan tu julu. Asa napuran tano-tano maranggi marsiranggongan. Tung badanta pe saluhutna padaodao, tondinta i ma hot marsihomhom. Jala tongtong ma diramoti. Nang songon i ma dibaen hamu dison muse panggohina. Tanggo-tanggo na bolon, sian juhut na marmiak-miak. Dohonon ma di hamu na marhulahula boru. Asa lobot-lobot ni dairi ma i na dipangan-pangan ni si boru Toba. Di hamu na marhulahula boru, sai dao ma parsadisian, sai ro ma silas. Emma tutu. Di hamu na pengantin, nangkin na tangkas sude angka pasu-pasuan na pinasahat ni angka hulahula, songon i angka siboan torop na marhulahula. Asa on pahenon nami ma tutu tu hamu. Ingot jala huhut ulahon hamu. Sada di adat Batak, somal ma di hamu. Antong ma hasomalan di hamu. Asa martian tu na uli, ditumpahi Amanta na martua Debata. Antong ma hujalo hami jala sitindangi ma hami di hita sadari on. Asa dohonon ma songon hata ni na matua. Sahat-sahat di solu, sahat tinogu ma tu bontean. Masahat be ulaonta di sadari on. Jala dipasahat hamu na songon pinggan ni mangolophon na uli, mangolophon na denggan. Sahat ma hita luhutna tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Horas. Jadi, kita lanjut, Mama. Iya. Dia hita na mardongan tubu, borunta, iya. Iya, mana tuh, iya. Langsung ma masitaripanan ate, Ma. Iya. Iya. Alai hami ma parjolo ro, oh, une. Tapi udah dikasih. Di plastik. Di mana dia? Udah nggak ada, udah kosong itu. Di mana dibawa? Ini mobil berak tuh. Ikan dari plastik, ikan mas dua ekor. Nggak tahu, udah di mobil kayaknya. Ambil, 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 ambil. Kalau panci itu masih kosong, udah kosong. Panci yang satu lagi itu. Mas Roy, pila. Memang nggak ada ikan. Pila, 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 pila. Pila, pila, Kak, pila, Kak, pila. Pila. Nang buik, Dek, Dek. Ikan, Dek, ambil, ambil. Saluhutna hulahula nami. Raja nami, Raja Bolon. Ikannya menyusul. Las rohanta. Mariaia nang tondinta. Di bulan-bulan naung salpu, di naung taulahon adat sihabatahon. Di na pasahat adat hami tu hamu raja i. Tinggal boi masuk ikan tu sa. Di naung manjalo pasu-pasu parbagasan anak boru parumaen nami, i ma boru dohot hela raja nami. Las roha nami, boru ni raja ma tutu parumaen nami on. Hubereng hami sada do rohana dohot ianakhon. Maruni, maruni denggan saluhutna raja nami. Alani las roha nami, tung bangga hami. Ulis tutu roha nami, hamu Toga Sihombing i. Alani raja nami, ingot do hami di hata ni na tua-tua, didok na tua-tua. Asa urat ni pusu-pusu ma inna i tu urat ni ate-ate. Asa martamba pusu-pusu paboa naung dijalo angka na uli, naeng ma nian roha nami paula une. Alani raja ni amangboru, ro do hami paula une. Di tingki on adong huboan hami songon dalan nami marsomba mandapothon raja i tu bagas ni raja i. Raja nami, Raja Bolon, molo atik so sadia pe na tarpatupa hami on, molo tung otik na so sadia, tu Tuhanta ma na manggohi. Didok na tua-tua, otik so sadia sipanganon na boi patupa hami songon na laho palas roha ni raja i, dalan nami mandapothon raja i. Tu Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Siapa? Mobil. Na mulak i, Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i.